Маған бала боласың ба, алып кетейін ба? Маған бала боласың ба? А? Все. Жүр. Димаш, Димаш. Шар деп. Инда. Осы алды, осы жерде күші. Е? Күші. Сосын қара. Сен айтқан кезде аузыңды қаттырғаш. Түн жатқыз. А, а. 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 Давай. Узнаешь, жанал дай. Димды мяг қалма, нәзеге аласа. Уй, зион, давай кеттік. Yeah.
Маған бала боласың ба, алып кетейін ба? Маған бала боласың ба? А? Үйсің. Все.